Lakhai ni Karbi rong supia long football ang dong kiti ke patupon. Okering hawara long BJP party atum penjon extended amai kang nipon. Karbi la marjan je parjan pon abang phumate Karbi film artist la pen lang fair veteran FC ang bong friendly football match ka pathupon. Kardom pini nili LK News thanje bang phisa mi monjumi teron pi non birtang ton penarju ponik tha. Chitini paikre player ni Karbi Anglong che parjan abang phumate Karbi Anglong film artist atum penjapon Lindsay. Karbi Anglong ni hang ni jangstami along bathua klamalong stami friendly football match pathupon bomwang bomlo. Bangso friendly football match pathupon lage jasemet non oweki miari so apan awareness mate la bangso niri tum pathua klamalong thekpon long pen jasemet oweki mi mate ki thur miari so tum apan ka pathua nathus tami Karbi Anglong ni hang ni jangstami ka pathua nat la an so se paching thor lo nang la pen la an so se ka pathua nathua hin pen stami Karbi Anglong aparman nong me kewan thekchi apan pura Karbi Anglong film artist atum hin pen friendly football match pathu cheng ponsi along stami pathu ponlo. Lason si pini letot stami langper veteran FC atum hin pen chepati pi ponsi chitini paikre player ni friendly football match Karbi film artist la pen langper veteran FC atum mong stami pathu ponlo. Bangso friendly football match ka pathu pon along forza bahut goal isi thapon lo. Lason thot si langper veteran FC atum stami ka pathu ka chiting kro pajok goal isi chewoi thu si pupu goal isi lo. Puto Tribeker ka jitu Rahul langper veteran FC atum ke thek muchor ajok Karbi film artist atum apan goal pli lapen Karbi film artist atum goal hini chitu dun lo. Ka pathu along Robiram tok bipen si langchari pon lo lapen line referee Joykim Taro lapen lunsit tok bi atum ahin bensi dopon lo. Bangso friendly football match ka pathu pon along alisar po aman pen ga chatong dun rat cyclem manglong ki be madhuram leite dorsing rong pinoren teron joysing rong par Karbi la met amai wolong ka maji mai pu dhonsing terang Karbi jutang asong langper hawar amai mai pu ka haitimung Karbi Anglong nonam ka chatang klong tok bang khoya sing hansi jirpo NGO mai pu aisak phang cho kong chun bang bida teron Karbi film artist mai pu dhoniram tiso lunse po mai sing leite jiten terang sathe rong pi harmony be lunse pi manim ka kropi robina kropi joti terang pi pen chenglok ongdung man ke do abang phu bang pi atum chatong don la bangso football match friendly ke pathu pon along Cholans Book of World Records anong e chepalang abang pi sami porthimi kropi la pen mega miss Assam runners up 2017 kelong abang pi Smrita Bora apan ta archopon news desk report lotti ki minus Karbi Anglong. Bika majo. Oh, bika majo. Kir banglo bini ge. Oh. Oh, gol lo laki. Ala kilo kun bachano kilo kun. Wah, dur ret gorli. Out.
long. Ini kumulong na kasi tongdol. Kabilame na may bulong ko magyaro. Amay pusay. Kung singke na natin ha. Lapinada. Kabi. Kajar Society. Bulong ko magyaro. Amay pu. Sir. Kaya kinuha ke ha. Lapinada kasi tongdol na pet. Bulong ko magyi. Di kamar denda, lapan so among dia long. Boy, pemerintah macam mana? Friendly football match kita jual lagi, gupila nang itu high point ke gupila nang itu berang message gitu kan. Nili tumbang jasemet pen pini la anarat kacetong. Cisik sepin pen men en ratum kaceto pak pen sini sampik lo. La sikiwang pamani ta la son anso se ratum ceto lo te sports yang tamen anso se ingtang kontu po ba develop kontu po se. Ning mata pon lo. Kuan gol pen lang kaya pon ni. Ya pon kan nili tum sari gol pen sai pon lo. Sorry gol pen saya pon lo. Pingla. Laso labangso friendly football match dapat coba drugs awareness masih pula sih mana kado kowe kimi tumbang sohor tumbang kirim topik lah sih kowe kimi tuhan kupila lah nang litum oh lah sih mana lah kowe kimi tuhan ke Japon ateng lo pini bang awareness program ateng lah mana Karbi Anglong la film artist la pendak bolongko maji veteran club ahin pensi tum pini friendly match patupon lo la so match patupon bangke mane all Karbi Anglong phanta isi we kimi tum message pilo mane no lomke la hai pipine araki hormu ke chodopik basi la hai ki patu pensi mane la hai araki hormu bangke tum pavir ponang po la hai pavir pon lo plote yo prata message po la si kadok haveta la araki ki hormu bangke pavir onang po la khela dhula hin pen bangsi la si all Karbi Anglong mana we kimi tu munta isi message lah. Kado ini labangso football apa tu mana hunting arong do ini ngarong pigan lo mana dak pudame lo pulote aprang ko an lo ne gedam tang lason football tournament ke bit hadi paan mana muluk kecit tong awe sidame pini bangke mana penang hajar amun itu muluk kecit tong do lasi mana ini ngarong pigan lo pini bang aku hide lo lasi ini ngarong pigan lo jasemet ke lah lo mana ningkan ini tak lo la covid 19 na join pen lockdown dukok lo lockdown pen muni datum pen kado we thang entertainment ave ajad ave lasi si bangke jasemet bangke la rat pen nona sabso kaching kia por sarkar pen ang pi lockdown na sabso kang pu ason do lasi rat pen kado we pen laso kache tongram la lo isi bangke rat phana sabso entertainment ke pi la lo la pen isi jasemet a aim and object bangke la hello je non uwegi mietum jasemet arakia hormu kecho drugs pen cenglo kaprek arakia hormu kecho la bangso ke pavir ji aphan jasemet ke la hello sports pen culture la na jong si non uwegi mietum mani pathelo pulotangte ultimately bangke arakia hormu bang tengni detpo la se kadok we uwegi mietum ta non ge sports la pen culture anat ani pathe nangpo lalo laso pen se nil dumpini arta ke ongdo tado ba arta ke kom tado nil tum kado kawe artis atum an chingwai si pini laso bangke Karbi Anglong adang pi along laso football bangke kapatudam nang litum pini lang phera hawarang ne patuke ko son lo sa nang litum pilo tu ko lang phera pana hawarang pilo mesen jasemet la lo lang pher ke isi hako pen adake jutang jubat pen chenglok kapathu na da hin dala dake ke thekere ke ongna ya dim businili mathada ase pini da jasemet la lo ke pathu non male pathu theta aprang ke pathu ke thek nai tum si pathu lo la pen nili tum mange ke charlie nil tum maga ke charlie tum kai pathu te pin tum nil tum da pathu lo la pen aja we mi tum do la tenge ke charlie lo la si nil tum pathu lo la pen alang tum han choro par lo pini la nil tum han ngai pha pon lang phera hawar kadok we arat phan pini bangso entertainment ki pilong ga je tong long pot ke nil tum ta ningarong lo la pen la nang tum media joini a pen kadok we arat phan puthot chuni lo lang phera hawar same turmi we tum jasemet kela sports pen culture anat bang jasemet ane pathisi ili tum bori ponang ko lalo limit ke patulong
Jasemet organize ini hari Padua ni alam je pilihan lapen amenda pini ladak volongko maji kolonia filo Karbi Film Society atumpen lapen ke ladak Horong Par volongko maji veteran club angbong pini falapang so football friendly match football sulong ini kato kawe nang cerap nang citu dun pini kato kawe panta churu lo prangsi lapen nang litum kato kawe pansa media kote tum hanas tame churu lo si pini labang so kapat dupon football apa dupon ke labang mimpi galam lo football match apa dupon athe labang so football apa do pini lang phera war ki do ana rat tum same corona akiso pena joini ko ana din ne hem adu ko beta na ulai long le hem si chido rep no sita pini ka do ko e pensa me labang so football khela long singa palang do na war sai ji pen ka do ko beta pini mesen kar biang long nong nam ka cheng then nai ke the nai nai ka cha thang nai nai lunsi pi pen chenglok karbia film long kache parjan dun mane actor actress tum ansita me pini la dak ke wang rata thengnu kapek kilun ke kan la pen ke mesen alam khan te kang kapat ke paklang te kang la hai ke me pi galam lo rap tum ka do ko wista me pini la bang so ke lang long ke pini lang li tum han ta me churu par lo la pen a hok pet pini la bang so akhela mate football friendly match pa dupon la bang so ke mang ke la hello je non owe kimia tu drugs ke chopena joini ongdung owe kimi non ki thurmi owe kimi tum kana hok dupi khangyang ili tum karbi anglong along kapur hia hin ke charlia hin pen chenglok kapre ka hin kapa phi dupik lo ongdung owe kimi tum ke kapre ka sai ke chokle mi phanta kana hok dupi khangyang lo ke thek dupik lo athe lahai ongdung owe kimi tum penangan drugs ke chopen kana hok dupik Nasi nono bangela bangso football match apa dupon la bangela hello je football ka pathu pen isi ok prana phanda kimi owe kimia tum da la bangso hin chi hung nang po owe lang le tum la film karbi film artist atum si tame pini lang phera hawar wang pen la bangso rat aphan la bangso message ki pi aphan si pini la bangso football match pa do la ke mepi galam lo nasi kado ka wesi tame pini chetong long lo rat tum da do pik lo ningarong pik lo la pen ke pini kado ko ya rat sa tame la bangso khela ke lang long pen kado ko enjoy lo leptik lo la lo tum lap son tak saksi khela hin nang so si ching thurpon po pusin li hin pen ning je thela Lakakre trok nomati constancy angkang okereng ahawara long pini chitine phaikre player ni ada porphai cap alompen pangcheng ponsi BJP party atompen joint extended amai kang nipon bangso mai long mai chepem phu pon nomati mondol president Jyoti Timung ahin bensi mai chepem phu pon pini bangso mai long chetong dun lakakre trok nomati constancy along kedo deputy speaker Ritesh Inghi istami alhia manpeng ben chetong dun lapen Karbi Anglong district kasa along chunbang lapen social workers Pankaj Teron lapen Karbi Anglong district BJP dun maipi Komala Teron pi BJP nomati probhari Arson rong pi atum chetong dun si mai along RDP dun pini bangso mai long kacheparai pon laki arong tin mati nomati constituency angkang arong tin PS atuma phanang si non kawang ji election aphan koson pen si BJP party chepai ponang ji ma pusi kachethan kachemum pon lapen kedam tang PS ekor mati lamdon kachetoga puthak stami kachini ni atuma phan than pare pon lo pusi nomati mondol committee mai phu Jyoti Timung ahin pen pherangke karju ahonang pachini don lapenon kawang ji MSC election stami Ritesh Inghi aphan si MSC stami pahai pon po pusi than pachini pon hawar khat pen longbaman rong parluti ki minus Karbi Anglong Repini dah itu 16 nomati mondol
itu joint extended meeting PS Morcha Sokti Kendro lapen district pen kebang district sports association of general secretary social worker Dr. Pokostero Kado lapen ini tu nomati hosti program Sonokti Penchenglo nomati MSc Mate Deputy Chairman Ritesh Singh lapen ini tu mondol Kado kami komite ini cingrum terten jitulah ekor aku hak rata pan adhok kecok je chini ne kabuji je pen mane rata pan kethan pon lahaya lam or pini clarification kipi ele dum ekor long kipi ketok dum ala so ateng pen bujai pan tin panda tasi kichini ne rata tum panda development son se keban ma lapen emprek ta kuson se hangpon nai ma lahai kadu kabe aputhak pini da nelitum kadu kabe PS fan hangdet pen pini bujai pon lapen kebang bomani sitami da jitu Davida Ritesh Singh alang li masih tiket celong pon aku ke hai da hai tupo asini tum ning chethe tasipini lama sang kadu Chetini paikre player ni lakhai ni karbi rong supi seng ingleng arong along wodeng siri club atum ben chepatir pi pon pen ninia farman apan football kapatu ke bi pon Chetini paikre ka marni pen ke cheng pon pini Chetini paikre player ni an ke angdung ki tiar ni an angdeng along men arong FC lapen tractor FC karbi rong supi atum si chepate pon kejo da pora hor men arong FC atum gol pli lapen tractor FC atum gol isi an chitudun lo menarong FC atum asap soke thek cherajok gol ke thom pena chepahai pondet lo laso angdung kiti along alhi sarpo amana peng pen seng ingleng arong asar lapen chopha pon alhi aman peng pen rajan kathar longri asar anokbari sekari kathar karbi honghari thorom amai pu beren senar youth president Bimol Timung president Wodeng Seri club longbi ingleng secretary Wodeng Seri club lapen bibison manager tractor FC lapen korsing ronghang managers men arong FC atum pen chetong don jengkha pen jetol ronghang luti ki minutes kar
Như sẽ hôm nay lấy cơ hả? Pinia Birta ke Lapuan se Kangton Poniklo lagi bom tame LK News Karbianglong Kardong.